Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Дыууын авдазы размӕ арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр службӕгӕнджытӕ. Баконд ӕрцыд стыр куыст. Ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта Югосетпотребнадзор. Арфӕтӕ исы адӕмон артисткӕ ӕмӕ поэт Галуанты Людмила. Стыр гоймаг нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ. Ацы службӕ арӕзт ӕрцыд республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ службӕгӕнджытӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс. Абон цытджын церемонийӕ уыдон ӕрарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Дыууын авдазы сыххӕст милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл. Цытджын рӕнхъон рауагъдмӕ ӕрбамбырд сты къорды уӕнгтӕ ӕмӕ уазджытӕ. Арфӕ ракӕнынмӕ сӕм ӕрбацыд бӕстӕйы сӕйраг командӕгӕнӕг президент Бибылты Анатоли дӕр. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц зын ӕмӕ тӕссаг, фӕлӕ ма уыцы рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыст. Уыдон кӕддӕриддӕр сты раззагдӕр рӕнхъыты, сабыр рӕстӕджы дӕр хъахъхъӕнынц ӕхсӕнадон фӕтк. Созданный во время грузино-осетинского противостояния, отряд прошел через серьезные испытания и горнило боевых действий, когда приходилось вести борьбу как с внешним врагом, так и с разросшейся внутренней преступностью. Фактически ОМОН в те тяжелые годы был единственной организованной боевой единицей, которая приняла на себя нелегкое бремя обеспечения правопорядка на территории республики. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕй бирӕтӕ фӕмардысты Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Къорды уӕнгтӕ цыппӕрдӕсӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахады уӕлдӕр хорзӕх Уацамонгӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз сӕ мӕлӕты фӕстӕ. Бирӕ азты размӕ къордӕн лӕвӕрд ӕрцыд хӕстон тырыса. Ныр милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд мидхъуыддӕгты министрады у иууыл хӕстхъомдӕр структурӕ. Со стороны высшего руководства нашего государства уделяется большое внимание для улучшения материально-технического и финансового обеспечения отряда. Мы уверены, что ОМОН выполнял и выполняет, и дальше будет выполнять с честью те задачи, которые ставятся высшим руководством нашего государства. Дорогие друзья, дорогие ветераны, в очередную годовщину образования ОМОН имени Вадима Газаева, славного боевого подразделения, желаю вам всех бодрости духа, мира, благополучия вам и вашим семьям, огромных успехов в поддержании правопорядка, мира и стабильности в Республике Южная Осетия. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. 27 лет образования вашего подразделения, подразделения правоохранительных органов, подразделения боевого, позвольте мне от имени руководства Республики Южная Осетия поздравить вас с очередной годовщиной, пожелать вам доброго здравия, благополучия, семейного благополучия и исполнения всех поставленных целей, которые перед вами ставит руководство республики и руководство Министерства внутренних дел. Иу уысм ӕдзӕмӕлӕугӕ ссардтой Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны рухс нӕмттӕ. ОМОН всегда отличала, отличал высокий профессионализм. Всегда вы были на передовой в борьбе с преступностью, с организованной преступностью и выполняли свой долг, как положено, действительно бойцу ОМОНа, действительно милиционеру, действительно патриоту. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Цытджын хайы фӕстӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ дидинтӕ сывӕрдтой, сӕ ӕмгӕрттӕ чи фӕмард, уыдоны цыртытыл. Президент Бибылты Анатоли милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн радта дӕс автомашинӕйы дӕгъӕлтӕ. Я уверен, что улучшение материально-технической базы будет способствовать большему, большей эффективности борьбы с преступностью и наведением правопорядка. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ ма раарфӕ кодта, кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Ӕртӕ мӕйӕ фылдӕрмӕ баззад парламенты ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕм. Уыдон уагъд ӕрцӕудзысты ног системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕвзӕрстыты кампани райдианы тыххӕй фехъусын кӕндзӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Ӕвзӕрстыты уагӕвӕрды тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Хуссар Ирыстон та фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт парламентмӕ депутаттӕ мажоритарон пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ ӕвзарынмӕ. 34 мандаты дих ӕрцӕудзысты политикон партитӕ ӕмӕ партийы сконды нӕ уӕвгӕйӕ йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, ахӕмты хсӕн. Ӕвзӕрстыты ног системӕйы фӕстиуӕгӕн гом ӕрцӕудзысты ӕвддӕс иумандатон зылды, кӕцыты ӕвзӕрст цӕудзысты политикон партиты сконды нӕ уӕвгӕйӕ йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдон. Аннӕ ӕвддӕс депутаты та ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты, парламентмӕ кӕцы партитӕ бацыдысты, уыдон номхыгъдтӕй. Ну да, система будет новая, мажоритарно-пропорциональная, будут одномандатные округа, откуда будут выдвигаться или сами, или кто-то из, может быть, какая-то партия их будет выдвигать. Уже будут отдельные граждане, отдельные лица, которые будут иметь возможность вот, принять участие в выборах. Раньше, если вы помните, во время выборов президента у нас бывают территориальные комиссии, их бывает 5-6, и бывают участковые комиссии. А сейчас у нас будут округа, а округов у нас должно быть 17, потому что у нас 34 депутата, и закон их делит следующим образом. 17 должны быть из одномандатных округов, с каждого округа один депутат, и 17 должны быть по спискам, которые представят нам политические партии, которые имеют право участвовать в выборах. Ӕвзӕрстыты хайад райсыны сӕйрагдӕр домӕнтӕ баззадысты ӕнӕаивгӕйӕ, ныры онг куыд уыдысты, афтӕ. Ӕвзӕрстытӕм кандидатыл хъуамӕ цӕуа дыууын иу азы, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ уа Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ма у, цӕмӕй фӕстаг фондз азы уый ӕппынӕдзухӕй цӕра Хуссар Ирыстоны территорийыл. Гражданин, который хочет быть депутатом, он обращается в Центральную избирательную комиссию и говорит о том, что он согласен баллотироваться там с определенного округа. Он к нам приносит заявление о том, что он будет баллотироваться. Кроме этого, он должен нам представить сведения о своих доходах, и не только своих, но и супруга или супруги, и обязательно своих несовершеннолетних детей за 3 года до вот года выборов. И там он должен абсолютно все указать. Кроме того, он должен указать еще и все, что он имеет за пределами нашей республики, ну, скажем, в Российской Федерации. Если у него есть там какое-то имущество, он должен обязательно показать нам на бумаге, на что это куплено, на какие доходы это все приобретено. Если у него есть в каких-то вклады, ценные бумаги и так далее, он это тоже должен указать. Ӕвзӕрстыты фӕдыл закъонмӕ цы ног фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыд, уыдонмӕ гӕсгӕ республикӕйы парламентмӕ ӕвзӕрстыты хайад райсын кӕй фӕнды, уый хъуамӕ сразы уа, цӕмӕй йын централон ӕвзарӕн къамис бӕрӕг кӕна йӕ сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Каждый гражданин, который хочет быть депутатом, он указывает о том, что он согласен, чтобы вот и в ЦИКе он дает согласие на обработку своих персональных данных и на их трансграничную передачу. Вот это новое. Ныры онг куыд уыд, афтӕ ныр дӕр ӕвзӕрстыты хайад райсынӕн ӕнӕаивгӕ баззад республикӕйы цӕрыны ценз. Депутаттӕм кандидат ӕнӕбӕрӕг аххосӕгтӕй иумӕйагӕй сисгӕ азы мидӕг республикӕйӕн ӕддейӕ ма хъуамӕ уа 93 кусгӕ бонӕй фылдӕр. А уважительная причина у нас считается командировка, у нас считается отпуск, у нас считается выезд на лечение, выезд на учебу. И если на эту учебу его посылают госорганы. Мы это решаем не сами, мы обращаемся в соответствующие органы. И по тому, как нам подают оттуда, какие сведения, какие данные, мы так вот решаем на наших заседаниях в ЦИКе. И или регистрируем человека, гражданина, или мотивированно отказываем. Ӕвзӕрстыты ног системӕ бандавдзӕн бюджетыл дӕр. Иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый бандавдзӕн ӕвзӕрстыты ауадзыны хӕрдзтыл дӕр. Фӕлӕ Централон ӕвзарӕн комиссы сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы хӕрдзты фӕдыл дзурын нырма раджы у. Парламенты ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ ауадзынмӕ нырма ис ӕртӕ мӕйӕ фылдӕр рӕстӕг. Нырма бӕлвырддӕр нӕ ӕрцыд, ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕд ӕрцӕудзысты, уыцы бон. Ӕвзарӕн кампанийы райдианы фӕдыл хъуамӕ фехъусын кӕна паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Уый у йӕ конституцион бар. Закъонмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕрстыты боны снысан кӕныны фӕдыл фӕндон хъуамӕ ист ӕрцӕуа ӕвзӕрстытӕй 90 бонӕй раздӕр нӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ уа 70 бонӕй фӕстӕдӕр дӕр. Тедеты Роза Харибаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Марина хатдзӕгтӕ сарӕзта 2010 азӕн. Уый бӕстонӕй радзырдта, ивгъуыд аз сын бакусын цы бантыст, уыдон фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Марина хыгъд сарӕзта 2010 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕмӕ ма ӕрдзырдта 2010 азы сӕ зӕрды саразын цы ис, ууыл дӕр. Ӕмбырды райдианы уый банысан кодта, зӕгъгӕ, комитеты кусджытӕ ӕнгом куыст кӕнынц адӕмимӕ. Азы мидӕг сӕм бадӕттӕуыд 13 куырдиаты. Комитеты кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кӕнынц афтиӕгтӕ, салонтӕ, медицинон уагдӕттӕ, иу ныхасӕй стыр куыст кӕнынц, исты фӕткхалӕн цаутӕ сӕм ис ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Коцты Маринӕ ӕрдзырдта республикӕйы территорийыл бырондоны полигон саразыны фӕдыл. Йӕ саразын та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ бирӕ бырон калд цӕуы, кӕм нӕ ӕмбӕлы, ахӕм бынӕтты, ӕмӕ уый та зиан хӕссы экологийӕн. Ни одного санкционированного полигона твердых бытовых отходов. Этот вопрос только-только решается, поэтому вопрос, который часто задают, допустим, те же руководители администрации, да, вот с одного места забрать мусор, но куда его деть? Мы прекрасно знаем, что на сегодняшний день тот, даже не полигон, а мусоросвалка, скажем так, стихийная, которая образовалась у нас в населенном пункте Тамарашен, конечно, это не выдерживает никакую критику. И чем быстрее решится этот вопрос по утилизации хотя бы твердых бытовых отходов, тем лучше. Ацӕугӕ азты ма бӕргӕ фӕкъаддӕр сты тъӕнгты инфекцитӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц. Фӕлӕ фӕфылдӕр сты куыйтӕ кӕуыл фӕхӕцыдысты, уыдон ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕмбӕлон хъусдард аздахын хъӕуы ӕрра-низмӕ. Прививкӕтӕ аразыны фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ 2010 азы кӕй нӕ ауагътой ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Сывӕллӕттӕн прививкӕтӕ сарӕзтой ӕрмӕстдӕр сӕ 47 процентӕн. Коцты Маринӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕнмӕ ввахс цӕрӕн пункттӕм. Прививкӕтӕ аразыны кампани хъуамӕ адарддӕр цӕуа 2011 азы дӕр. Басгӕрстытӕ куыд равдыстой, уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иу ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕттӕ ӕркӕнын хъӕуы ӕмбӕлон уагмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг саразын къухдариуӕггӕнджытӕн сӕхицӕн сӕ бон нӕу. Отдельный случай, значит, в школьных, дошкольных учреждениях, где надо нам очень много еще поработать, чтобы довести, значит, вот эти объекты до надлежащего состояния. Здесь надо отметить один факт, что не всегда те нарушения, которые выявляют наши сотрудники, они не могут решиться на уровне руководителей вот этих объектов. То есть здесь, конечно, важно то, чтобы руководители вот этих администраций районов и города обращали больше внимания к школьным, дошкольным учреждениям. Дуканиты фӕткхалӕн цаутӕ дӕр фӕкъаддӕр сты, фӕлӕ ма сӕ уӕддӕр разыны чысыл фӕткхалӕн цаутӕ. Уӕййӕгтыл ӕргътӕ фыст нӕ вӕййы, куы та продукттӕн се мгъуыд фӕцис. Банысан кӕнын хъӕуы комитеты лабораторийы хорз куыст дӕр. 2010 азы кусджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кодтой Роспотребнадзоры базӕйы бындурыл. Республикӕйы санитарон-эпидемиологон уавӕр ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны нысанӕн фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны къабазмӕ цӕстдард ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджыты фӕдыл комитет бакӕндзӕн стыр куыст. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны адӕмон артисткӕ ӕмӕ поэт Галуанты Людмила. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад равдыста куыд йӕ актерон дӕсныйады, афтӕ йӕ поэтикон сфӕлдыстады дӕр. Стыр гоймаджы тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 14 февралы йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, Хъӕрӕсе-Черкесийы сгуыхт артисткӕ, поэтессӕ, авд чиныджы автор, ӕхсӕнадон архайӕг, адӕмон ныхасы уӕнг, Хуссар Ирыстоны парламенты фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм ӕрсидтыты депутат Галуанты Людмила. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, Галуанты Людмилайы тыххӕй чи нӕ зоны. Ирон адӕмы зындгонддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, нӕ уарзон актрисӕйыл ӕххӕст кӕны 62 азы. Я никогда не жалела, что я стала актрисой. Не знаю. Я не помню, по крайней мере, такое. Для меня любая роль Она была как бы отдельно от всего единственной. И я, естественно, вкладывала все, что я могу. Нет, для меня было все равно, что комедия, драма, трагедия. Я когда обычно режиссеры говорят, когда параллельные спектакли ставили, они спорили, я возьму Голованова, я возьму. И я говорила, хватит мне эти трагедии, мӕ зӕрдӕ нал бӕззыди уже. Дайте, говорю, мне комедию, хоть дурака поваляю чуть-чуть там. Вот так. А так мне все равно было. Ну, чаще они мне тяжелые роли давали. Театралон сценӕйыл цы ролтӕ сӕххӕст кодта, уыдон хаст ӕрцыдысты национ театры къӕбицмӕ. Кӕддӕриддӕр дисы ӕфтауы йӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ йӕ уды фидардзинадӕй. Цӕвиттойнаг у йе мкарӕнтӕн дӕр ӕмӕ йе взонг коллегӕтӕн дӕр. Стыр нысаниуӕг ис ирон литературӕйы историмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уымӕн дӕр. Йе мдзӕвгӕты ӕвдыст ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, сӕрыстыр кӕй у Ирыстонӕй, йӕ зӕрдӕмӕ арф кӕй исы, йӕ рыст ӕмӕ кӕй тыхсы йӕ хъысмӕтыл. Алы рӕнхъ, алы ныхасы дӕр фыст ӕрцыд зӕрдӕбынӕй. Ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын, ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Поэтессӕ ӕмдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ, сӕ иу зынгонд зарӕг Мӕ Ирыстон ӕххӕст кодта вокалон-инструменталон ансамбль Бонвӕрнон. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ сӕрайӕ цӕрын. Адӕмон артисткӕ 80 азы юбилеймӕ рауагъд ӕрцыдысты фотоальбом «Сцена сквозь столетия» ӕмӕ диск йе мдзӕвгӕтыл фыст зарджытимӕ. Ирон культурӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй Галуанты Людмила хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй, се хсӕн кады нысаны орден дӕр. Тыбылты Эльвира Коцтаида информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадмӕ Цӕгат Ирыстонӕй уазӕгуаты ӕрцыд фыссӕг Бибылты Руслан. Уый афтидармӕй не рцыд. Культурӕйы министрадӕн балӕвар кодта йӕ чиныг «Мӕ уалдзӕджы бӕллиццытӕ» ӕдӕппӕтӕй фӕндзай экземпляры. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты ирон ӕвзагыл фыст радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы директор ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы чингуытӕ уӕрст ӕрцӕудзысты республикӕйы библиотекӕтыл. Книги на осетинском языке. Была проведена презентация книги Бибылты Руслан, где мы ознакомились непосредственно с книгой. Это дарственные книги писателя всем библиотекам республики, которые будут потом благодаря Министерству культуры распределены между библиотеками. 15 февралы нысан кӕнынц Афганистанӕй Советон ӕфсады ракӕныны бон. Ацӕугӕ азы Минскмӕ командировкӕйы ацыд нӕ исӕн къорд, цӕмӕй фильм систаиккой легендарон адӕймаг Бекъойты Павелыл. Фильммӕ хаст цы ӕрмӕджытӕ не рцыдысты, уыдонӕй спайда кодтой ног фильм саразыны рӕстӕджы, кӕцы ист ӕрцыд сӕрмагонд нысаниуӕджы 334 къорды тыххӕй. Райсом Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл 30 азы сӕххӕсты боны информацион алӕвӕрд абоны фӕстӕ бакӕсут фильммӕ. Удгӕстӕ сыхгӕнынц фӕмардуӕвджыты цӕстытӕ, фӕмардуӕвджытӕ байгом кӕнынц удгӕсты цӕстытӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та иу. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та иу. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.